Kedengeran nggak sih di bawah? Tapi di sini. Set, set. Urian itu hata, ada orang setapu kapar minggota, marta yang naho mahita dengan atabi. Amin. Mari di mahita nomor sia, memukasi anak saya rasa haru dia itu lu. Oh Tuhan Yesus, Raja
Mar hite-hite gohar ni Dewata Ama, dohot gohar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gohar ni taud di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatan ni Tuhan Jehova, manang isi na mamilehon hamuliateon, ido na pasangapaw, jalan na mabaydalan, asaw patuduhot tu iba na katuaon ni Dewata. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Dewata Ama namin na di banua gijang, hupangido kami Tuho, say lehom matodim na badyay itu bagasan Tuhan nami, say paian di bagasan kami asin ni roham, dohot hatigoran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, say ramoti kami di hamamasa ni pangujunan, pargugoy mahami mangulahon lomo ni roham, asal marlas ni roha kami mida dengan ni pabaymu di kami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu mapatik ni Dewata, imapatik parjulu satu pasapuluhon. Songonom madidok, pati parjulu, audo Jehova di Batam, ninna di Batata, dang jadi maraku pau bainomu di Batam. Patik paduahon, dang jadi kanaomu jala dang jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang ko tunggabi si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon kuar ni Dewata, yang ko soturedalan na, ay honau hum na dosugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiakon ari minggui, dinanomari maulahamu nasa siulaumu, ala yang ko ari papituhoni, ari para diana ni Jehova di Batamdui. Dang jadi humangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu,
Rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunomari do ditopa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Di bahenido ubay na di pasu-pasu di bata Jehovah. Ari paradianan nai, jala di perbediai. Patik palimahon, iko pasangapomu do natorasmu asa martua ho. Jala leleng mangulu, di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakkon hata na sotutu, maralohod do nga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham do nga saripe ni dongamu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru. Manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringo tupati na sapului odo. Ahu do Jehovah debatam, ninna debatata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni amama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar niya ka na sugoroha diau. Alaya sido rohaku dia akan nomor ribu-ribu, akan nomor holong ni roha diau, naso mga laosi patiki, ido sahana atong rak mengido gugu mahisa Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, saya pergugui mahami, maulahon nahu bartu patimi. Amin. Tatopoti badusata tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitop panasa na adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Na rodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian
pangalison nami di patimu. Ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami na roai. Nang sian pakateon nami na soture. Rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo ho na uhum hami alay dosa nami i. Alay natarsosol bagi dohami nuain alani i. Asi maroham di hami ali di bata nami. Pardinggan basa jala para si roha doho, ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say sama dosa nami sa luhut na, jala suruh matod di perbadia tu roha nami be, asa tarbahin hami manguloy ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat kami Tuhan uluan na sorasuda, na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Songonod do pakaholongin debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago kanup na porseha di ibana. Asa hangoluan na saling-leleng na di ibana. Hasa nga po ma di debata na di gijang. Epistele Mingguta sadarion, gimana tersurat di Lukasia, Mamukas yan ayat 22 sa Rodi ayat 27, tajaha ma margati soring. Ilaos di dokma, ia anak ni Jolmai, iku gudang do taunon na, bolok konon niaka panunggani, situan ni malim, dohot si boto surat do ibana, dungi pusahon na do, jalan mulak mangulu do di hari patuluhon.
ay aguan hosa mananaing peluan hosana, alay na aguan hosa alaniaw, ido na pangulo hosa. Asa na olo maila alaniaw, dohot alaniak kahataki, pailaw ni anak ni Tolmai do ibana, dinaro ibana di habagasan hasangapon na di ibanay, dohot na diamay, rapon akka sursuruan na di nabadiyay. Ido sahat na martua do na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Tahatidak ko mahaporseaw tay, songon na hinatidak ko nidongat sa haporseaw di sa dok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di bata Jehovah, ido apordugo na suatu dosan, natong palangit dohotan. Au porsea di Jesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, iba na turbuhan si Maria, nagabigabiya sektor di perbadia, adora sa hubuan. Ido to kata na tumaon na birni, di panghuman sa atos, na matitarpasan ko iba na kihapos siya, na tuwa-tuwa ng turugong di tama, na mangulo di hari patuluko, na manayag to surgo, na hudul siya mandabata sa huka, amanay parkuko na sa tulusan, di sino ba na pinagsultan mo, manguhuli naman mangulo naman, hao por siya dito di perbadiya, Jalabok sada huria na badiya, huria hato kanala Kristian akan na badiya. Bahwa dia hujan dosa, bahwa dia kain na mato, mula mahulu sobra niya na mamada. Bahwa dia huluan na surga. Amen.
Tapi kaya matiting na masa di huriat di bagasan na sa mingguon. Titing di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 15 September 2024. Naparjulu, guar doho topik minggu. Guar ni minggu sadarion, ima minggu pasapuluh onopon dong Trinitatis. Topik minggu, ay dinggaddo uhum ni Jehovah tuho. Napaduahon, danak na sorang. Jumat 6 September 2024, di basa-basa tuhatta do sadadak danak bahwa di keluarga Marudut Parulian Simangunsong inangi Kristina Boru Panjaitan sian sektor perdatam hipas dodak danahi suang songoni nang natorasna. Napatuluhon ruas nataba mulai sadarion Minggu 15 September 2024 di Jalo gabi ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Partogi Mei Persaulian Sinaga inangi Lydia Lestari Boru Siringoringo. Alamat Jalan Pancawarga 5 nomor 10 Sia RT 2 RW Saya Sektor Penas. Napaduahon Marudut Parulian Simangunsong inangi Kristina Panjaitan dohok sada danak Rosian HKBP Resort Letari Lumbanrao Distrik Opat Toba. Alamat Jalan Bakti Mulia 2 nomor 40 RT 8 RW 10 Sada Sektor Perdatam. Napatuluhon Johnson Hasugian inangi Rohani Dewita Manalu do sada danak Rosian HKBP Resort Rambe Distrik Tolu Hubbang. Alamat Jalan Perindustrian nomor 7 RT Tolu RW Onom Sektor Warung Gudeg. Paubaton ruas Napida mulai sadarion Minggu 15 September 2024 nunga pida keluarga Francis Ronald Semanjutak inangi Lestari Boru Purba do sada danak pida huria tu HKBP Resort Maranata Tambun Distrik 10 Sia Bekasi. Palimahon Partangyangan Sektor Minggu Patuluhon September 2024. Hari Kamis tanggal 10 Sia September 2024 patupaun ni huriat tado Partangyangan Sektor di Sektor Perdatam nama jabui Partangyangani ima keluarga situa ETP Sirait Boru Purba. Alamat Daerol Kairot nomor 60 tolu mulai jam 10 Sia 30 WIB. Di sektor SMA SMA nama jabui Partangyangani keluarga B Merpaung Boru Silalahi. Alamat Jalan Masjid Bendungan Gang Kelinci nomor 10 RT 8 RW 7 masuk mulai jam 10 Sia 30 WIB. Di sektor Kalibata nama jabui Partangyangani ima keluarga D Sitorus Boru Silalahi. Alamat Jalan Tanjung Sanyang nomor 10 RT Sia RW 8 masuk mulai jam 10 Sia 30 WIB. Di sektor Ciracas Cipayung nama jabui Partangyangani ima keluarga Hasiat Turi Boru Simajutak. Alamat Jalan SMP 222 nomor 14 RT 8 RW 2 Ceger mulai masuk jam 10 Sia 30 WIB. Hari Jumat 20 September 2024 gereja kita akan melaksanakan kebaktian sektor di sektor Jati Bening. Nama jabui Partangyangani ima keluarga T Simanjuntak Boru Simatupang. Alamat Jalan Bintara Jaya 1 RT 7 RW Tolu nomor 35 masuk mulai jam 10 Sia 30 WIB. Napaonopon PPD Expo Tahun Okumene Inklusif HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Jumat 20 September 2024 PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupahon pameran UMKM dohot kuliner meringanan di Sopo Marpikir
mulai jam sia WIB disesuai tu pelayan full timer dohot keluarga, pengurus dohot anggota seksi perempuan, dohot ruas asa ro madohoti pamerani. Pabituhon ibadah Minggu Ekologi. Minggu 22 September 2024, ima Minggu Ekologi dohot tema makirim huhut mangula rapon nasa natinopa. Acara ibadah Minggu sian kantor pusat HKBP. Na pawaluhon, Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia. Hari Rabu 25 September 2024, Seksi Perempuan dan Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo bekerjasama dengan Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia mulai jam 10 WIB bertempat di ruang utama gereja akan melaksanakan 1. Sosialisasi deteksi dini penyakit kanker dan tumor secara gratis tanpa biaya apapun. 2. Memberikan dana bantuan pada penderita kanker yang tidak mampu. 3. Cara hemat pencegahan dan pengobatan kanker. Fasilitas yang diberikan Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia. 1. Memberikan voucher pemeriksaan lab dan pap smear gratis dari Prodia dan Kimia Farma. 2. Cek gula darah gratis khusus bulan Agustus dan bulan September. Dihimbau kepada jemaat supaya hadir. Pasiahon, Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo. Panitia Pembangunan HKBP Sutoyo periode 2024 sampai 2026 nunga terpilih akka goar-goar na ni panitia terlampir. Pasapuluhon, Festival Kids for Christ atau KFC HKBP Sutoyo. Festival paduan suara anak yang diadakan oleh penabur internasional yang diikuti oleh Kids for Christ HKBP Sutoyo mendapat gol level 1 dengan nilai 82,57. Terima kasih untuk Kids for Christ HKBP Sutoyo. Pasapulu sadehon, Barita Habot Niroha. Nunga jumulo marujungulu, Nyonya Sirait Rahel Boru Panggabian, Manang Opu Samuel Boru. Minggu 8 September 2024, tutup umur 54 tahun, meninggalhon yanakon dohot pahopu sian sektor condet. Tuhatama mangapuli keluarga na ditinggalhon. Pasapulu duahon, sumbangan, dijalo sumbangan sian keluarga, Nyonya Siahaan Boru Simajutak, sektor Perumpung Barat. Bunga altar Minggu 15 September 2024. Maka mulai tehon di pasu-pasu ni Tuhan di ulang tahun napa 72 hon tauton dohot di hasosorang ni pahopu. Laho pasikopot titingon, boi mata jaha di titing cetak, dohot barkot naung di sidiahon huria. Songonima saat ni titing di mingguta sadarion.
Maridi mahita senor 706 mamukka senaya sada laus tapasama pilieta sada adoh sadabi. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna.
Dihita damang dot dainang hatani debata tuhita di mingguta sadarion tarsurat sian pesalmen bindu 110 mamuka sian ayat sada satu ayat sia songonon ma didok disi holong doro haku di Jahoba ala naung ditangihon jojoki parhura jayoki ainunga dipaeleng pinggol na tuau jadi say jowok kuma ibana saleleng au mangulu nunga pola dihaliangi akarante ni hamatean au jalan nunga pola mangonai tu au aka hagogotan ni Banuatoru nunga pola mangonai tu au hagogotan dohot pardangolan dungi hupa jojo ma guarni Jahoba ale Jahoba say palua ma todiki parasi rohado Jahoba jalana bonar jala parasi rohado debat tatai siramoti akasi ujur rohado Jahoba nunga tung tarjepolau jadi ibana mangurupiau mulak maho ale todiku tu para dianan mi aideng gando uhum ni Jahoba tuho tongondo nunga dipaluaho todiku sian hamatean mataku sian ilu-ilu patu sian partuk Tuhan say marparange di jolo ni Jahoba maau di akaluat ni halak namangulu ima sahatna dihita damang dot dainang adong do sada tradisi halak Jahudi nama cairikot naboi gabe parsiajaran tuhita jala ido namambain bangso Jahudi gabe bangso nabulun bangso napistar ima zakor lapatanna marningot remembering buasa adong do tradisi nasida songoni asa unang lilu haporsiauna asa unang gabe gijang naroha nasida ido umbahen say jot-jot do didok zakor remembering ta ingot ma najolo mulo tabereng turpukta sadarion tadokma turpuk taon sada si ingoton tu nasida ima Egyptian halel lapatanna asa diingot nasida do songon dia tiki peristiwa di Mesir asa unang gabe margijang roha nasida supaya dia tahu diri dan dia tidak menjadi bangsa yang sesat ido umbahen turpukta sadarion ima didokon Egyptian halel supaya mengingat masa-masa waktu dia diperbudakan Mesir ima sada tradisi ni halak Jahudi zakor jala turpukta sadarion sejot-jot do dibaen manang dijaha tiki pesak tiki Paskah hari raya ni halak Jahudi tiki Paskah molohita mamereng tradisi ni halak Jahudi damang dot dainang taringot tu zakoron sejot-jot do adong piga-piga hali didokon di Padanarobi marningot penderitaan nasida najolo marningot tu dosa nasida tong do adong do ikon singoton deui aka dosa na dibahen nasida marningot tu debata jala marningot tu karya penyelamatan Allah termasuk ngadisi marningot tu Taurat disimak tradisi ni zakori damang dot dainang adong piga-piga hali di suraton 10 sia 10 sada hali termasuk ngadisi
kitab 5 Musa, saya didok ulangan supaya diulang, supaya mengingat orang Yahudi kepada peristiwa haruar sian tano Mesir. Buasa macerikot hita taringot tu tradision damang dot dainang jala boy gabe parsiajaran tu hita alana molo hita mamereng di ayat itu didok molak maho ale to diku tu paradianan ni ay denggando uhum ni Jehovah tuho. Molo bahasa aslina didok disi damang dot dainang sup manoa gaumal lapatanna kembali ke pangkuan Tuhan, karena hanya dalam Tuhan banyak keuntungan. Molo didok gaumal berarti lapatanna godang doa ke keuntungan molo hita mardebata tu Jehovah. Banyak keuntungan damang dot dainang, termasuk ngadisi di Paluado bangsoi sian parmaraan, sian perpartano batoan bangso Mesir. Ido umbahen macerikot damang dot dainang tradisi ni halak nasida saya jot bahkan gabe dibain ma satu ritus laho marningot holan marningot hanya untuk mengingat dibain masada perayaan tradisi nasida ima pesakli Paskah, termasuk madisi adong tradisi ni halaki mengingat peristiwa ni Holocaust, supaya kita tetap rendah hati damang dot dainang. Molohita mamereng sian ayat tolu nunga pola dihaliangi akarante ni hamatean au jalan nunga pola mangonai tu au aka hagogotan ni Banuatoru nunga pola mangonai tu au hagogotan dohot pardangolan. Lapatan nadison hidupnya sudah semakin kritis molo najolo, antara perbatasan antara hidup dengan mati. Jala disima sada monumen di nasida molo diingot sada najolo tiki partanau batuan Mesir. Orang tidak akan pernah sombong mulu hita mangingot damang dot dainang. Ido umbahen nangpe bangso Yahudi geleng, tetapi dia termasuk negara yang mempengaruhi dunia ini. Dan masalah jumlahnya, tetapi masalah kualitas. Nang pe sejud-jud dohita HKBP Nabuluni, saya bangga dohita mandokon gereja terbesar di Asia Tenggara, alai molo swadong kualitas kita tidak pernah dipandang. Molo holan jumlah kuantitas do kita tidak pernah dipandang. On masada tradisi narikot damang dot dainang song-songoni dihita adong dosa sitongna tradisi ta laho marningot aka najulu molo hudokon sada pantun dihita ra ngahya di jaha di begehamu damang dot dainang manggual si tindaon mangan hoda si gapiton tujolo nilakahon tupudi sinarihon, supaya kita melihat hari kemarin adong do dengan bahasa ni debata tuhita damang dot dainang disido hita sasitongna asa unang gabe halak bataki unang gabe gijang roha tak ingot najolo dengan bahasa ni debata
sarupa dohot halak Yahudi di palua nasida sian bangsa Mesir pertanau batoan. Bukan karena kekuatan kita, tetapi karena kekuatan Tuhan. Ima mulu tradisi ini halak Batak sarupa dei dohot akad tugu na dibangun tambak asa tak ingot dang holan maknana dang holan parsadaan di alai adong do nalubi siani asa tak ingot ma bona pasogit songon NDI do kan arga do bona ni nasa lanjuton imuin nelmaroha say ingot mamulak tu ta mulak tuanani pinasa tak ingot madamang dot dainang molo hita molo mamereng sian dirita nuaeng termasuk dohita diaspora dani diaspora dohita nang tehita ngatubu di son ngatubu di Karolus dani alai molo asal molo darahi dang boy hita margabus darah tetap halak Batak dohita halak Batak nang pehita nga tubuh di son ikon tak ingot jala molo secara tradisi ini halak Kristen termasuk ma tradision ima memori pasionis supaya kita mengingat penderitaan ido umbahen molo liturgi tada mangdot dainang saya diulang do terus saya terus do diulang sonari minggu aha minggu dung Trinitatis satu kinai neng minggu aha may dung say minggu Trinitatis minggu aha may parningotan di aka nong mate parningotan di aka nong baru ma Advent terus diulang-ulang baru ma dung Advent marnatal hita baru mamuse Epifanias baru muse masuk mahita tu Paskah jala indo na terus diulang-ulang ima guarna memoria pasionis supaya kita melihat karya penyelamatan Tuhan asa boy hita menghargai akad parsaurata menghargai parsauran nidongan dot parsauran tu debata jala adong dosa dan nasi ingoton nasoboi hita mangalupahon amai COVID-19 dangi COVID-10 sia molo ta ingot na jolo 2 tahun na salpu 4 tahun na salpu boy do hamu marpungus songon nuaing dang boy do hamu marende dang boy hamu marende buama marende hamu marmasker so betul-betul buap boy do hamu marsi jalangan belum marsi jalangan memakai pat do kan tos adong do parmingguan dang adong jala ido sasitong na damang do dainang molo adong pengalamat ta tiki COVID adong keluarga ta na monding di tiki COVID ikon ta ingot mo ta ingot damang do dainang karya penyelamatan Tuhan dengan bahasa di debata tu hita boy hita malua satu nuaing daku boto di ini adong pigahalak na monding di ruas ni Sutoyoon
3 amang sinaga. Lobi do 20? Lobi do? 15? 15? 30? Hah? 30 na moding. Bere kamu ma. 30 na moding. Ido umbahen tahun 2020 sada do 2020 tolu dibahen madisi monumen COVID-19 di Bandung dohot di Tangerang. Asa tak ingot dibahen pemerintah monumen tu COVID-19 di Bandung dohot di Tangerang. Ngajulu Molohami huingot do tiki au dot inata. Holan menanum namate pe. Dangi menanum namate huingot do tiki jam 3 pagi ikon dikubur langsung. Tiki di kuburan si Malingkar B. Ubuan ma inata jam 3 pagi. Holan menanum. Jala tiki manutup batang dang boy, gabe improvisasi mahami. Langsung ma di ambulansi, siantano do permulaan tu tano. Di bola kondisi langsung tu mobil ambulansi tu gijang ni potii. Ingot do damang do dainang, songon dia najolo tiki COVID hita. Jala sian gijang do langsung mamasu-masu. HP mau loki kuburan COVID si Malingkar B ditoru deh, jadi langsung mak songonon dan boy langsung di adopan ni bangkei. Jala make hatai peralatan medisi. Ima na boy gabe ta ingot damang dot dainang. Boy hita malua. Manang yakon namar sait petiki. Holan sebatas di bagasan pagar nasida, di luar mahami lau manang yakon yang isolasi mandiri. Jala adong sada tiki program nami mangaleon 200.000 Indomie dohot di bank dipakai mai disi. Manang yakon sian jolo di pagar. Ima COVID. Jala molohona sada keluarga ikon pisama 2 minggu hita damang dot dainang. Molohona amat tanah berarti dang boy Jupang dot yanakonna 2 minggu. Alai dihita nuaing damang dot dainang. Ngamalua hita sian COVID. Ido umbahen di dok marhite turpukta sadarion. Asa tak ingot dengan bahasa ni debata. Asa lamber makna do parsauran hita tu akadongan dohot tu debata. Unang gabi ribut-ribut hita. Apalagi nuaing na lagi viralon suai gabe ribut doh sude di media sosial. Apakah kita mau dibuat kayak begitu lagi sama Tuhan? Urasa dangulu hita. Dangulu. Alani dihita damang dot dainang. Marhite turpukta sadarion asa tatiop ma hatani Tuhani ikon ta ingot do dengan bahasa ni debata supaya kita menjadi orang percaya yang tahu diri dan yang tidak melupakan berkat Tuhan yang ada pada kita. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dot muliate pasat hami Tuhan.
Siala boi hami marsaur dot hatami. Disiungguli hodo tu hami Tuhan marhite hatam. Asa marningot hami tu dengan basam Tuhan. Songoni Tuhan hami nampar pungu sadarion. Pasu-pasu mahami ganup marsada-sada. Lehon ma kesehatan di hami Tuhan. Jala tambai akar rejeki di hami Tuhan. Asa marlas ni roha hami Tuhan. Jala boi hami. Mang mararaton barita naulim di tonga-tonga ni portibion. Tu akadongan nami Tuhan nasoboi rap dot hami ala di parsahiton. Homatok tau pamalupon sahit nasida. Asa boi hami rap dot nasida Tuhan. Marsaur doto di minggu nengro. Moliate Tuhan di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho. Amin. Marin di mahita los tapapunguma peliata. Thank you.
Jongjong Mahita. Tapasat mapelet tahun tu harajoni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut leon lehon na denggan, dot nasa ulibasa na moliutus. Upasat hami masya nelehon mi tu hami, pelean nami tuho. Say jalo may gabe wap na husjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar sayang hami peleanon, pati bolon harajanmu di tongan-tongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni selehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus suhanami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinarba dia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malumom roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tu hami, unang hami tugion tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohanami daho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasorhon ma damena tutondim. Dihita manginang atas nama Perlado HKBP Sutoyo kami mandokon selamat hari Minggu Madita salutna. Horas! Horas! Horas!